Shalom, mejuah-juah, salam sehat Moria. Jumpa ka kita i bas minggu enda, lako banci ikut kita muat bagin i bas pelaksanaan PA Morianta. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Morianta enda, mari sipesikap lebe kerina kegeluhenta, waktuta, dirita, termasuk ras ukurta, i bas kita ertoto man Tuhan. Sipesikap ukurta, ertoto kita. Melala bujur Tuhan, i bas Kam enggo mereken waktu ras kesempaten man kami. Lako banci i bas minggu enda pe tole Tuhan mereken kesempaten man kami. Ikut ka kami muat bagin i bas pelaksanaan PA Moria i tengah-tengah runggun kami, sekalak-sekalak. Mari Tuhan isi kami salu kebenaren KataNdu, gelah tambah pengangkan ras gegeh kami i bas makeken KataNdu i tengah-tengah perbahanen, perukuren, ras pe i bas perlagu langkah kami. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amen. Senina Moria, si jadi bahan PA Morianta i bas minggu enda, mari sibuka i bas kitab Titus pasal 2, ibenaken i bas ayat 1 seh ku bas ayat si pelimaken. Iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Pengajaren si tuhu-tuhu. Tapi kam ajarkenlah si sentudu ras pengajaren si payo. Katakenlah man dilaki si enggo metua gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna, dingen ngasup min engkuasai dirina. Bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia encekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia harus ngajarken si mehuli. Ngajari diberu si nguda denga gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna. Gelah ngasup ia engkuasai dirina dingen nggeluh badia. Gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna, gelah alu bage ise pe la encekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Endam Kata Dibata si jadi renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda. Sekali nari salam tangguh Moria. Masih ada sukacita di dalam Tuhan, si erbahanca semangatta tetap erburak-burak lako banci ikut kita i bas ngikuti PA Morianta minggu enda. Tek kami man Dibata ras pe man bandu kam kerina Moria. I bas kerina ndalani kegeluhenta kai pe si nanami saat ini. Dan apapun yang terjadi atas kehidupan kita, kita selalu memiliki kerinduan, gelahna arah Dibata reh ku bas kegeluhenta, arah katana ningetken kita. Kita selalu dikuatkan dan diberi semangat sukacita di dalam Tuhan. Amin. E maka si jadi bahan PA Morianta enda, tentuna tema si ibereken man banta emka penikapken kegeluhen gereja. Adi ngerana kita soal nikapken kegeluhen gereja, berarti untuk mempersiapkan satu hal atau pe sada bagin i tengah-tengah gerejanta, la hanya dibutuhkan satu atau dua orang. Tapi enda mencakup merekrut kerina bagian-bagian, kerina si erdahin, kerina jemaat, maka banci enda i bas kegeluhen gerejanta ke depan semakin baik i bas perdalinenna. Sada ukur, satu hati, satu pikiran, satu tujuan, perpulungen e ras serayan e guna nikapken i bas kerina kegeluhen gereja e. Sada hal akap kami si banci enda, si perlu enda akap kami sebagai pemikiren man banta, emkapen adi sinen sada pengalaman mungkin ya, mungkin pernah begindu enda Moria, tapi enda ipersingeti kami tole, emkapen Jawaharlal Nehru. Uga akapndu ia seorang pemimpin yang cukup disegani. Artina lit dolatna. Dia memiliki wibawa. Wibawa si ibereken Nehru enda, apakah karena dia kaya? Tidak. Tapi uga enda sumbangan-sumbangan pikiran, uga enda sumbangan-sumbangan kehadirenna, lako banci enda sebagai seorang pemimpin si cukup berperan i bas memerdekaken India i bas paksa e. Nehru enda, tentuna i bas sejarah biografi kegeluhenna, lit sekalak si cukup berperan kal membentuk karakter si mehuli i bas dirina. Emkapen nandena, seorang ibu. Nandena enda ntah pe seorang ibu yang ada di belakangnya, yang selalu membackup dia, yang mendoakan dia, memotivasi dia, si tergelar Swarup Rani. I ja akapndu kai si ilakoken Swarup Rani enda i bas geluhna? Sada perbahanen si mungkin siakap itu adalah sangat kecil, ras pe usur sibegi, tapi langa tentu silakoken. Rani enda, sope denga anak-anakna tunduh, rusur kal ibiasakenna membaca Kitab Suci man anakna e. E maka selain kebiasaan membacaken Kitab Suci i bas kalak India enda, rusur ka kal ia mereken ajaren-ajaren moral, seh makana ajaren moral kemanusiaan enda enggo iajarkenna sebagai pengantar tidur man anak-anakna. Luar biasa arih. Adi akapndu enda, janah ininabobokkenna anakna e, lit enda ajaren moral kemanusiaan yang dia tanamkan terhadap anaknya sebelum mereka beristirahat menerima berkat Tuhan. Em perbahanen sekalak nande. Dahndu, hal si sepele ras nggit nge kita ngelakokenca hal si bagenda, bagem kira-kira. Tapi man banta senina Moria, kai si terjadi ilakoken Swarup Rani enda mungkin jadi sada pemikiren, dampakna ku bas kalak si iajarina enda ndai, seh maka Nehru enda ndai di India cukup disegani dan sangat berpengaruh. Kai tindakenna enda memerdekakan India, dia ambil andil si cukup besar i je. La kin akapndu enda dampakna cukup mbelin kal man kalak si deban? Janah uga ka kita sebagai Moria? Kita tentuna itantang erpalasken kata enda, apa yang bisa kita lakukan. Bukan hal yang besar, tapi hal yang kecil bisa mengubah nterem jelma. Enda tentuna banci sicidahken lebe i bas jabunta kerina. Tapi sope denga si e, tentu sebagai persinget man banta, mungkin banci kari enda sope denga kita seh kai si harus silakoken i tengah-tengah kegeluhen gerejanta, kita melihat pesan teks si ituriken Titus nandangi perpulungen Kreta i bas paksa enda. Sada hal si isura-suraken Paulus man Titus i bas suratna enda emkapen, ajarkenlah, ya, ajarkenlah kerina pengajaren si sentudu nandangi perpulungen e kerina. Sebab kai maka bage? Tentuna sada hal si harus sipahami enda latar belakang teks enda emkapen. I ja enda pemerintahan dikendalikan oleh Kekaisaran Nero i bas paksa enda sebagai pemimpin. Ya, Kaisar Nero ini adalah seorang pemimpin yang sangat kejam. E maka sipeduaken, Kaisar Nero enda pe sekalak pemimpin si cukup menentang kekristenen i bas paksa enda. Seh maka kai akapndu si ilakokenna i bas perintahna nandangi kerina si enggo ipedaratna guna erbahanca kalak Kristen e la nyaman? Emkapen kai pe si terjadi i bas pulau Kreta i bas paksa enda, ikambinghitamkenna kalak Kristen si ngelakoken kejahaten. E maka erkiteken si e, tentuna kenyamanen kalak Kristen terganggu. Kenyamanen perpulungen e i bas paksa enda la nyaman, sebab la pe ia ngelakoken kejahaten, tapi kejahaten e tetap ipalitken man bana, ikambinghitamken man jemaat. E tentuna sada hal si erbanca ada ketidaknyamanan mengikut Kristus i bas paksa enda. Ngidah si enda me Paulus merasa was-was. Kai nge terjadi kari nandangi kegeluhen perpulungen e, adi perpulungen e tidak nyaman hidup untuk menunjukkan sikap percaya kepada Tuhan? E makana surat enda ipesehna man Titus, janah ibekalina Titus kai si harus ilakoken guna menghadapi situasi si bagenda rupana. Si pertama ikataken Paulus man Titus i jenda, emkapen nina, "Kam, Titus, harus bisa menjadi teladan nandangi kegeluhen perpulungen. Jadi usihen. Jadi usihen dalam situasi ketidaknyamanan. Harus kam teridah je sebagai barisan terdepan. gelah perpulungen e pe terbangun jiwa kekristenenna si banci iterapken i bas kegeluhenna. Selain asa kam, Titus, bage pe ras kerina pengurus-pengurus si lit bas perpulungen e, rikut ras perpulungen e pe ersada arih tetap menjaga sikap-sikap moral si enda harus icidahkenna i bas kegeluhenna. E dehndu maka bagi ning kami ndai, untuk nikapken kegeluhen gereja tidak cukup hanya dipersiapkan untuk satu orang saja, tapi melibatkan banyak orang. Em si kataken Paulus man Titus, Titus ras kerina pengurus-pengurus perpulungen, bage pe perpulungen e ibabai, gelah tetap enda jadi teladan. E makana la banci lang enda lit enda hal-hal si banci idah kalak si deban i bas kam. Lit pe perbahanen kalak si la mehuli man bandu. Jangan pernah balas dengan ketidakbaikan. Tunjukkan sikap-sikap si enggo iajarken man bandu. Hidup dalam kasih, banci kam terusih i bas pengeranandu, perukurenndu, bage pe i bas perbahanenndu terteki kam. Endam si pertama. E makana lako banci enda membangkitkan semangat jemaat e gelah lebih baik lagi. Nina Paulus man Titus, kataken man kerina dilaki-dilaki si enggo metua. Kai harus ikataken ras kai harus ilakoken? Si pertama lebe harus mengerti bagaimana memanage perukuren. Sebab segala tindakan yang dilakukan oleh manusia adalah berasal dari hati yang paling dalam. Jore lebe perukuren dilaki-dilaki si enggo metua. Lagu langkahna, sikap kehidupannya, harus dia bisa menguasai dirinya. Gelah tuhu-tuhu kiniteken e sehat, emkapen perukuren pe enda terkuasai, lagu langkah pe mehuli, seh makana banci kendalikenna dirina. Janah pe erkeleng ate dingen megenggeng min orang tua ntah pe dilaki si enggo metua e. I bas orang tua si enggo metua e artina jenda ia banci jadi usihen. Adi lit bas ia kekelengen, megenggeng, harus mehuli lagu langkahna, jore ukurna, enda salah sada biak-biak si harus jelas dalam kehidupan dilaki si enggo metua. Bage ka pe man diberu si enggo metua. Kataken man diberu-diberu si enggo metua gelah bersih lagu langkahna. Bagi arusna kin sekalak diberu si enggo metua, bersih lagu langkahna, tak perlu dia mencampuri urusan orang lain. Pesikapna jabuna, aturkenna kerina kegeluhen perdalanen jabuna, la ia bagi kalak mabuk si nginem anggur, nagih nginem anggur, adi kita kalak Karo tarum enda nagih erpan belo, ntah pe man belo, enda erbahanca lanai lit waktu erbahan si mehuli. Dahndu lit kuan-kuan kalak Karo nai dahndu, sekali goyang sontil, telu jabu kalak sontar banna. Tentuna saat ini, kalak si enggo bengket ku bas Berita Si Meriah, lanai nagih i bas kebiasan-kebiasan si memabukkan kita, si erbanca lanai erguna kita i lebe-lebe Dibata. E maka si peteluken nina i jenda emkapen. Pedah-pedah si iajarken diberu si enggo metua e, harus diberu-diberu si nguda denga harus menerima dan itu dijadikannya sebagai bekal di dalam kehidupan keluarganya. Dahin diberu si enggo metua ndai ngajari diberu si nguda denga e, banci ia jadi usihen, seh maka usihen i bas kai saja. Diberu si nguda e banci ia erguna man perbulangenna, man anak jabuna, bage pe keleng atena jabuna e, ras erkemalangen ia man Dibata. Peran serta orang yang lebih tua adalah sangat banyak memotivasi kehidupan diberu si nguda denga. Endam si kataken Paulus man Titus, gelah pengajaren si payo enda harus diterapkan di tengah-tengah jemaat. E maka alu litna kata enda ipeseh, jemaat e kuat dalam kebersamaan, kuat dalam iman, kuat di dalam tingkah laku mereka i bas si mehuli. E maka erpalasken kata enda ndai, Tentuna kai harus silakoken rikutken temanta enda, nikapken kegeluhen gereja. Melala kal enda i bas usihen si banci sibereken man anak-anakta si nguda. Megermet kita genduari. Adi labo radu ras kita rayak-ayak nikapken kegeluhen gereja e, adina lima kalak ngenca ndahikensa, adi 30 kalak ngenca ndahikensa, tidak bisa. Harus radu ras kita kerina serayan Tuhan perpulungen e pe ngidah kai kin kapndu si perlu si man pesikapen i bas kegeluhen gerejanta. Mempersiapkan generasi muda i tengah-tengah gerejanta enda, la bias bas gereja ngenca, la bias bas jabu, tapi siurupi kerina enda, apa yang mereka butuhkan. Lako banci enda i bas lagu langkahna tidak terpengaruh oleh hal-hal yang tidak baik. Seh maka kita harus menjadi usihen, bagem nina nande Paulus. Kita pe i tengah-tengah kegeluhenta, i tengah-tengah kegeluhen gerejanta, harus kepeken kita jadi pioner-pioner pelaku si erbahanca kita jadi teladan kepada orang lain. Teladan e la terjeng i bas pemikirenta ngenca, tapi dari semua sikap kehidupan kita, tercermin kita enda jadi teladan si mehuli man generasi-generasi mudanta, bage pe sesama kita dalam kehidupan berjemaat. E maka alu litna kata enda, tentuna mbabai kita, kita jangan hanya jadi penonton atau penikmat daripada berkat Tuhan e. Berkat yang sudah Tuhan berikan i bas hikmatta, kinilitenta, kengasupenta, marilah sipakeken e lako banci mpersiapken kegeluhen gereja, seh makana gelar Tuhan ermulia. E maka sebagai diskusinta i bas minggu enda, lit enda telu penungkunen, ya. Telu penungkunen arah diskusinta enda. Si pertama nina, cuba daftarken keluarga, teman-temanta si jarang reh ku gereja, PJJ ntah PPA Moria. Kai nge ndia sebabna maka lit denga temanta la ertedeh ate ikut i bas dahin-dahin perpulungenta? Mungkin erpalasken teksta enda jawabannya adalah, dia tidak menemukan jawaban atas apa pun persoalan yang dihadapi i tengah-tengah perpulungen e. La datna nanamna nggeluh erkiniteken man Tuhan. Kai penyebabna? Mungkin adi erpalasken teksta enda kita belum bisa menjadi teladan bagi mereka. E lebe si nomor sada. Si nomor dua, kai ndia banci sibahan gelah tambah dolat dagingta i bas keluarga ras perpulungen ni Tuhan? Adi nandai Jawaharlal Nehru, dia lit dolat dagingna erkiteken Nehru menerapken moral-moral kemanusiaan i bas geluhna. Makana ia isegani sebagai tokoh si sangat berpengaruh. Kita pe harusna bage. Maka lit dolat dagingta labo enda erkiteken kita jago ngerana. Lit bas kita, tapi sikap kehidupan e erbahanca lit dolat dagingta. Em adi arah bahanta enda kita ibabai. E makana si peteluken, kai ndia banci sibahan gelah reh paguhna persadan i bas keluarga, antar kerina persekutuan kategorial i bas sektor ras runggunta. Jadi si harus enda sibahan emkapen erpalasken kata enda ibabai kita kerina, lako banci enda kerina kita, baik enda i bas jabunta, kerina persekutuan kategorial sektor si lit i bas runggun e. Rayak-ayaklah kita saling membenahi untuk yang baik. Lit dahin si man pekenan, kita melihat pekerjaan itu pekerjaan kita bersama, si tanggung jawapi, si dahiken. Em erbahanca i bas kita ndahiken e, nikapken e kerinana, kegeluhen gereja e pe semakin ersada kita i bas kai si enggo enda lit i bas kita e, si kelengi, si dalinken, si rawat, seh maka terpuji gelar Tuhan. Endam sebagai bahan PA Morianta i bas minggu enda. Selamat er-PA Moria, man banta kerina tetap semangat, sehat, salam tangguh Moria. Kita berdoa. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan arah kata enda. Pimpin kami sebagai Moriandu gelah enda terimani kami ras terpakeken kami bas kegeluhen kami. Terapken sura-surandu i bas kerina kegeluhen kami, Tuhan, gelah jadi sada hal si mehuli si banci iayaki kami, i bas kami mempersiapken perbahanen ras perukuren kami adep-adepenndu. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.